sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Amerika, Israil ar Iranor dormiyanor mazé lorai ókkol bon óibar honó nam nái, lagatar din bodin duní mikkáttú hámla ókkol becá-becí gorédde, yíanor zoriya becá-becí manúic duk far ar zohóm ór ar moredde yíanor yó dahá za. Ehá foila sátot zibá niki Donald Trump asé, itar torfóttun endilla din European Union Amerikar alliance goijjá asé de itarar muntu hoódde, ziyán Iranor Hormuz doriya cogoriye zade zaga asé, yíanottun tel ókkol Yurufot oinno mikká duniyai thíyam mare nozonor zoriya manúic ókkol becá-becí tokolifot óigiyoi de yíanolla. Héndilla Yuruf decór torfóttun hás gorí Donald Trump or torfóttun modot magedde yíanor yó dahá zar. Iranor torfóttun endilla hámla gorí strategic loiyóre Amerikare bazai felaiyé, ehá hálika nofarí duniyar modot ókkol magedde yíanore dahá za. Ehá Donald Trump or hotá mutabek saát dóite gile ziyán Hormuz doriya asé yíanore kúlibolla ar tel añçá de zaáñs inore gáth dibolla buliyóre endilla European Union ar din niki dhoóñr dhoóñr power ola dec asé, itarare dorhas gorédde dahá zar. Ite hoódde añí din Yurufor dec ar dinolla niki nuksaniya ódde héndilla dec ókkol asé de inore dorhas gorídde, tuáñrar decór códorire tuáñra basó, kiyólla hoilé e zaga inor mazé héndilla in tuáñrar zaga, kiyólla tuáñra hínottú energy ókkol fode híanolla buliyóre, ar hían añára sáf sutura goríyóre borbad de félai bos bana tuáñrattú gáth diya foredde, ar hín edún gorá noforibó, añárattú honó eçé zaiyóre tel luwa noforé, en hoiyóre yó hoór. Amerikattún Arob decór tel nolage, Amerikar gín Amerikattú asé, kintu tuáñrattú tel lage de hísabe tuáñra loile tuáñrar hín tuáñrattú hefazot gorá foribó, Amerikar fúañti en hoiyóre hoór. Baade hás goríyóre háñttan foijjonto decór nam loiyé Donald Trump e, kintu dec hín yó nodibó buli hoi kessú kessúye elan gorédde yó dahá za. Ehá zettót mare dec hínore bout dorhás goijjé modotolla buliyóre, kintu dec hínottún honó hotár juab nodedde yíanolla buliyóre Donald Trump e hoódde Europe country zin asé inore añára becá-becí modot goijjí, hás gorí Ukrainor lorair mare tarare becá-becí modot goijjí, kintu añára zorurotor thaimor mare tarare añára nofair. Yíanolla buliyóre muúmor future or mare e dec íne bout muckilati samna goríbo, ar añárar ziyán niki zorurot thaim asé yíanor mare nofai, añára dec ín de asé ek rasta di fare de, ítarattún aái nofare, en hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar hás goríyóre Cinare yó endilla hoódde añára 90% foijjonto tuáñra tel Iranottú lizó, yíanolla tuáñrattú doriya yían kúla foribó buli hoi Amerikaye hás goríyóre dorhás gorér. Ehá ziín endilla Iran asé, ítara yá dhoóñr dhoóñr mesail ókkol marat asé. Ehá ziín dhoóñr mesail asé, gom mesail asé, inore air defense system asé de, ine rukí no mare nakamiyab ói zagói, kiyólla in bicí tez de hísabe ziín air defense system asé, ine struck gorí nofare ar hínore fúçai nofare. Endilla ziín Iran asé, ítara din bodin fottí thaimor mare Sajil ziín niki asé, Sajil mesail, inore yó marer, baade héndilla Fatah 2, héndilla bout dhoóñr dhoóñr mesail ókkol ziín niki Sajil buli hoiyóre hoó, iín solid fuel mesail, ar iínor takot óilde 2000 ttún 2500 kilomitar foijjonto endilla dure zaiyóre foregói, ar híinor speed, híinor salu óilde abasottún aró 13 hissá bec de yíanor yó endilla duniyar test mutabek dahá giyé. Hé, mesail hín hoddúr zaibo hon goddé óite gile, Iranottú taiyóre mesail hín maredde óite gile Egypt foijjonto zaibo, yáni Misir foijjonto zaibo, baade endilla Sudanot foijjonto foribó goi, Ukrainot de taiyóre foribó goi, baade Raciat endilla foribó, baade Cainar doin dhakiyó foribó, Raciar doin dhakiyó foribó. Baade India guñçar mare félai faribó, hín India maredda zaibo, Iranottú maredde óite gile. Ar endilla Indiar doriya, baade Mediterranean doriya ziín asé, iínor mariyó direct zaiyóre foribó goi de, héndilla mesail iín maijjé de Israile ehón ruki nofarer. Ar Israile ruké de endilla mesail ziín asé, iín fúrai giyé de, yíanolla Amerikare dorhás goijjé hoódde, yíanor yó zana giyé. Baade zettót mare Donald Trump e zaiyóre Hormuz doriyar mare ziín telor jaáñs ókkol asé, iínore gáñth dibo hoódde, yíanor mare Iranor torfóttun hoódde, aiyó tuáñra, tuáñralla bóliyóre añára entezar gorír, en hoiyóre yó hoiyé. Ar íba ziín niki IRGC r Revolutionary Guard or ziín niki Brigadier General Ali Muhammad Naini hoódde, íbar torfóttun hoódde, Hormuz doriyar mare tuáñrattú gáñth kiyá diya forer? Donald Trump e hoóilde, doriyar zedún niki Iranor nevi asé, iín beggín hótom gorí félaiyé, añára azad ói giyí goi, héndilla óile tuáñrar uore hámla goríbolla unnú asé? Tuáñra toódda kiyá uaiyór dec bidecóttu dorza dorza baijjór goi, tuáñra iínore hefazot goríbolla, Iranore larái goríbolla, tuáñra dui dece horai no farer, aró hoó dec milaibolla bóliyóre tuáñrar torfóttun kucíc gorór buli hoiyóre, héndilla Iranor torfóttun hoór, accá thík asé, aiyó de na aiyó, añára tuáñra cúndor goríyóre estokbal goríyum buli hoiyóre hoiyé de, yíanor yó dahá giyé. Ar ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, aró IRGC r torfóttun hoódde añára aijjó endilla 17 dinor mare 700 mesail maijjí, 3600 drone estemal goijjí de. Aró noiya noiya surprise ókkol Amerikar de Israilolla bóliyóre beca beci asé, noiya noiya estemal no gorí de endilla mesail ókkol, drone ókkol añárattún asé. Iínore tuáñra hámaka samna gorá foribó, larái tuáñra cúru goijjó de, hótom añára goijjúm de, ar añárar beca beci powerful ziín niki mesail ókkol asé, iínore loiyóre lagatar estemal goríyóre tuáñrare jahannamor dorza de tók kúilló, jahannamor moza tuáñrare daháiyum, endilla hoiyóre yó hoiyé. Yáni bos bana aijja 17 dinot 700 mesail, 3600 drone estemal goijjé de, ére zodi Israilor, Amerikar edún cis bis ókkol nuksani óiye de óite gile edún drone ókkol iín maille hondilla óibo, yíanore báfiyóre duniyaiye ammok ói zargói. Ehá, ódode hás goríyóre ziín Amerikar de Israil asé, itará Irane mare fán goríyóre Iranor drone ókkol endilla kofi gorí banaiyóre endilla ziín Arob dec ókkol asé, iínor mariyó marer, ziínore ukseyóre endilla guccá óiyóre Iran loiyóre itará yó larái mare lami zagói fán, e kanun ibá, e torika ibá Israile foila goijjé, ya Amerikaye gorór buli hoi, Iranor Foreign Minister Abbas Araghchir torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ehá héndilla ziín Iranor mare military thikana, baade hókumotor doftor ókkol, baade héndilla commercial building, baade hókumotor zimmadar ókkolor gór gáñthi, iínor babote malumat ókkol Israilor de Amerikare dedde héndilla manúic 530 zon foijjonto Iranor de niki fulic asé, itarar torfóttun dóijje buli hoi elan goijjé de, yíanor yó zana giyé. Ar héçe bútore bútore fúañti fúañti mesailor mare bañdíyore endilla Israilor ziín dalal ókkol asé, itarar yó foóñsai dile yar age yó asé, maze maze yó asé buli hoi endilla hoódde dahá za. Ehá, ziín niki endilla tará location ókkol cúndor gorí detail loiyóre hondilla dedde endilla, ziyán niki Iranor news ókkol asé, iínor mare hás goríyore malumat ókkol ziín niki uttor dháke asé, Iranor uttor dháke, uttoror dá doin dháke ziín niki zaga asé, iínor mare aijjó hámla no goré, híinor target ókkolor héndilla malumat ókkol Israilor Musadore dedde héndilla detail loiyóre fúañti 20 zon foijjonto dóijje, en hoiyóre yó hoór. Aró héndilla bout zaga bo zaga aró saic gorér híinoré nesto nabud goríbou, ar kessú kessúre endilla fáñcir sáza diyé dé, yíanoré yó zanai diyé. Eha, ziín niki endilla Iranor torfóttun aijja hámla goijjé, zibá 54 lombóror hámla hoór, 54 lombóror hámlar mare endilla Saijil misailó duwá maijjé, baade Fotá 2 ziín niki asé, híinoré yó duwá maijjé hoódde zana giyé, ar híin Israile rukí no fare, direct foriyóre endilla dórbodor ói giyé goi, ei thaim ibár mare Israilottú dhoóñr nuksani óiye hoódde aijja, iín becá-becí borbadi ói giyé goi, ziyán niki endilla razdán Tel Aviv asé, yíanor mare military intelligence office, baade military base ókkol, baade communication center ókkol, baade endilla hókumotor doftor ókkol, baade war room, ar héndilla ziín niki leyong goré dé directorate office, baade Mossador office, CID r office, baade fulicor headquarter, iínoré sáf goríyoré borbad de félaiyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Eha Israile fúañti fúañti Lebanonor mare yó hámla ókkol lagatar gorér, ar Lebanonor mare aijja héndilla meçittún fous ziín niki asé, Israilor 91 lombór théing ziyán niki asé, yían meçir loráir mare lami giyé goi, enkói Israilor militaryr torfóttun hoódde dahá zar, ar Israilor uottú hámlar zoriya 850 zon foijjonto moijjé, ar héçe bútore 107 zon foijjonto gura fuain hoór, ar hítarar hámlar zoriya bilding ókkol sáf gorí borbad diyé dé, éçe manúic ókkol góttu niyoli giyé goi 8,50,000 foijjonto, ar héçe bútore 1,30,000 hókumotor shelteror mare zaga toittár loiyé, ar kessú egana guccír éçe, kessú hotelor mare, kessú endilla dhákor bíçar mare endilla goríyoré bacá bañdí táikke, endilla gorí goríyoré yó táikke hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Israil asé, ítara hoódde añára din borbad diyí híin Hizbullar faáthi ókkolor gór ókkol, bilding ókkol, fara ókkol buli hoiyóre yó endilla Israilor torfóttun hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar dettór mare meçittún Israili fous ókkol giyé, endilla Hizbullar loiyóre becá-becí mukabela ókkol solér, ar ítara yó hámla gorér, ítara yó gorér, endilla dinimikkattún moredde yíanoré yó dahá za. Eha zibá niki Iranor Foreign Minister Abbas Araghchi asé, ibár torfóttun hoódde, ziín Amerikaye hoódde héndilla mutabek, Amerikar Donald Trump hoódde, Irane añárar loiyóre héndilla razinama óibolla bóliyóre kucíc goijjé, kintu añára noóidde, aijjó thaim noó, ítara yó razi noó félla, añárattú aró mara foribó, héndilla hoiyé Irane dorhás goijjíl dé ói, héen hoiyóre Donald Trump ottún hoiyé, kintu hóbor mutabek saá dóite gile zibá niki Middle East olla bóliyóre Trump or torfóttun hás nomainda Witkoff hoóde íte Iran loiyóre boóut bar endilla nize baziyó baade dalal diyó kucíc goijjíl, kintu Irane kobul nógoré. Kiyólla endilla zodi añára razinama goríbolla gorídde óite gile Amerika ar Israile arekbar maribólla thaim toiyari gorédde, eén hoiyóre juab diyé. Añára ar kiyólla taráre endilla thaim diyum, razinama óiyum, tará razinama óde inoré de insánor báca nosiné, ítara marar báca siné de endilla hoiyé. Ar Iranor torfóttun endilla honó ottót mare razinama óito saileyó añára honó ottót mare hár nomaniyum, añára aijjó razinama goríbar thaim no aiyé, añárar de niki lob aiyé, inor lobor bodola loiyum buli hoiyóre Iranor torfóttun hoódde dahá zar. Ar endilla Israelor military zin asé, ítara endilla goto 24 gónta mare 200 foijjonto target ot mare Iranor hámla ókkol goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar Iranor torfóttun hoódde de niki coordinate hámla ókkol asé, iín hás goríyóre missile odda drone din Amerikar air base ókkol asé, iín ot mare maijjé raitbór ar iín target kamiyab óiye buli hoiyé. Zibá niki Iranor president asé Masoud Pezeshkian, íba loiyódda, zibá niki Fransor Prime Minister Emmanuel Macron asé de, ítara dunú zonor dormiyani mare uggúa alok goríyóre mocuwara óiye, ar UK Prime Minister Starmer loiyó Donald Trump loi mocuwara óiye, ziín niki larái iínoré hondilla gorí tam gorí faribó, yáto Iranoré hondilla gorí saf goríbo, iínor babot. Ar zibá niki International Energy Agency asé, ítara zibá niki 400 million barrel tel Duniya thíyar market or mazé lamai dibo hoódde híba zoldittú zoldi global market or mazé supply ói zaiboi, en hoiyóre yó elan gorédde híanoré dahá za. Eha, ziín niki endilla aijja larái háñtoro dinor mazé Iranor mazé Israel edde Amerikaye hámla goijjé dé héçe 1444 zon foijjonto moijjé, 18,551 zon zohóm óiye, ar endilla 34 lak foijjonto manúic gór sára bari sára óiye hoódde yíanor yó zana giyé report mutabek. Ar Israelor mazé Iranor hámlar zoriya 15 zon pablik moijjé hoór, 3138 zon foijjonto zohóm óiye, en hoi Israelor torfóttun hoór, military mordin onikká no hoór. Baade Bahrainor mazé dui zon moijjé, 10-12 zon zohóm óiye, Irakor mazé háñtac zon moijjé, ar 13 zon foijjonto zohóm óiye hoór. Baade Jordanor mazé ek zon ó no more, 28 zon zohóm óiye hoiyé, Kuwaitor mazé só zon, aró kessú zohóm óiye, Omanor mazé tin zon moijjé, 15 zon zohóm óiye buli hoiyé, Kataror mazé 16 zon zohóm óiye, ek zon ó no more, baade Dubair mazé só zon moijjé, 141 zon foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre, endilla Al Jazeera report or mazé leikké dé yíanor yó endilla tarár decór torfóttun nationally health minister or torfóttun confirm goijjé dé iínoré detail or sáte daháiye dé yíanor yó zana giyé. Eha héçe homaz kom edún nuksan ó media ókkolore homaz kom dahá foré dé hísabe dui ekkán hoiyóre endilla Israelor mazé bicí nuksani óiye hoité, bicí nuksani óiye en hoódde yíanor yó dahá za. Añárar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar montu saité mone hoó dé dekíle añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé bazaité mone hoó dé dekíle share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.